Pada zaman dahulu kala, di tanah Pasundan, hiduplah seorang putri cantik bernama Dayang Sumbi. Ia terkenal dengan kecantikannya yang tiada tara, kulitnya halus, wajahnya bercahaya, dan tutur katanya lembut. Namun di balik itu, ia juga dikenal pemalas. Ia enggan melakukan pekerjaan rumah yang berat dan lebih suka duduk sambil menenun kain. Suatu hari, ketika sedang menenun, alat penenunnya torak terjatuh ke bawah baobel. Karena malas mengambilnya, Dayang Sumbi pun bersumpah, barang siapa mengambilkan torakku yang jatuh, jika ia seorang wanita akan kujadikan saudara. Jika ia laki-laki, akan kujadikan suami. Tanpa disangka, torak itu diambil oleh seekor anjing hitam bernama Tumang, yang sesungguhnya adalah titisan dewa dan peliharaan kerajaan. Karena sumpahnya tidak bisa ditarik kembali, Dayang Sumbi pun akhirnya menikah dengan Tumang. Dari pernikahan aneh itu, lahirlah seorang anak laki-laki tampan bernama Sangkuriang. Ia tumbuh menjadi anak yang kuat, lincah, dan pandai berburu. Namun, ia tidak mengetahui bahwa ayahnya adalah Tumang, anjing peliharaannya sendiri, karena Dayang Sumbi merahasiakan hal itu. Sehari-hari Sangkuriang selalu ditemani Tumang berburu ke hutan. Mereka berdua adalah sahabat karib yang selalu setia. Suatu ketika, Dayang Sumbi ingin makan daging rusa. Ia meminta Sangkuriang untuk berburu. Berhari-hari Sangkuriang berkeliling hutan, namun tidak menemukan satu ekor rusa pun. Karena putus asa, ia pun menombak Tumang, anjing yang paling setia menemaninya, dan membawakan dagingnya kepada Dayang Sumbi. Saat mengetahui daging yang dimakannya adalah daging Tumang, Dayang Sumbi sangat murka. Ia memukul kepala Sangkuriang dengan centong nasi hingga berdarah. Sangkuriang pun marah, kecewa, dan akhirnya pergi jauh meninggalkan ibunya, tanpa tahu siapa sebenarnya dirinya. Bertahun-tahun kemudian, Sangkuriang tumbuh dewasa menjadi seorang pemuda tampan, gagah dan sakti. Ia berkelana ke berbagai tempat, hingga akhirnya kembali ke tanah kelahirannya. Di sana ia bertemu seorang wanita cantik rupawan, yang tidak lain adalah Dayang Sumbi. Karena Dayang Sumbi diberi anugerah oleh para dewa untuk tetap awet muda. Wajahnya tidak berubah sedikit pun. Keduanya saling jatuh cinta, tanpa menyadari hubungan darah yang sebenarnya. Mereka sepakat untuk menikah. Menjelang pernikahan, Dayang Sumbi melihat bekas luka di kepala Sangkuriang. Ia teringat bahwa luka itu persis seperti bekas pukulan yang dulu ia lakukan kepada anaknya. Saat itulah Dayang Sumbi sadar bahwa calon suaminya adalah anak kandungnya sendiri. Dayang Sumbi mencoba menolak pernikahan itu. Namun Sangkuriang yang sudah jatuh cinta mati-matian bersikeras ingin menikahinya. Akhirnya Dayang Sumbi mencari cara untuk menggagalkan pernikahan itu. Dayang Sumbi mengajukan syarat, Sangkuriang harus membuat sebuah perahu besar dan membendung sungai menjadi danau untuk dijadikan tempat berperahu. Semua itu harus selesai dalam satu malam sebelum fajar menyingsing. Sangkuriang yang memiliki kesaktian menyanggupi syarat itu. Dengan bantuan makhluk halus dan jin, ia mulai menebang pohon besar di hutan. Potongan kayu raksasa digunakan untuk membuat perahu, sementara tanah dan batu dipindahkan untuk membendung sungai. Pekerjaan hampir selesai ketika fajar masih jauh. Dayang Sumbi yang khawatir Sangkuriang akan berhasil memohon pertolongan para dewa. Atas kuasa dewata, Dayang Sumbi membentangkan sehelai kain putih di timur. Cahaya kain itu membuat ayam jantan berkokok dan menyangka hari sudah pagi. Makhluk halus yang membantu Sangkuriang pun segera lari ketakutan karena mengira fajar sudah tiba. Akibatnya, pekerjaan Sangkuriang terbengkalai. Menyadari dirinya ditipu, Sangkuriang marah besar. Ia menendang perahu raksasa yang belum sempat dipakai. Perahu itu terbalik dan menjadi gunung tangkuban perahu, yang artinya perahu terbalik. Sementara bendungan yang ia buat jebol, airnya meluap menjadi danau luas yang kini dikenal sebagai Danau Bandung. Setelah itu, Sangkuriang menghilang entah kemana.
sementara Dayang Sumbi hidup dalam kesedihan abadi. Kisah mereka pun menjadi legenda yang diceritakan turun-temurun di tanah Sunda. Dongeng Sangkuriang mengajarkan tentang akibat dari sumpah sembarangan, pentingnya kesabaran, serta bahwa cinta buta tanpa kebenaran bisa membawa kehancuran. Sekian mungkin dari kami cerita Dongeng Sangkuriang, dan jangan lupa subscribe, like dan komen ya. Sampai jumpa.